คาถาเทพอาวุธ พระคาถาเทพอาวุธนี้เมื่อจะเข้าผจญด้วยศัตรู ให้ภาวนาเสกมือ อธิษฐานให้เป็นอาวุธของเทพเจ้าทั้งห้าประการ ศัตรูนั้นมิอาจจะต่อต้านได้เลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sakkassa vajirāvudhaṃ, āḷavakassa dussāvudhaṃ, vessuvaṇṇassa gadāvudhaṃ, yamanassa nayanāvudhaṃ, nārāyassa cakkāvudhaṃ, pañca āvudhā thepasattāvudhānaṃ, sabbajīvitaṃ maraṇaṃ ceva. สาธุ สาธุ สาธุ